kiat man hiam sung khawng kitok naunau hi na. Vokhapi khawng ne kha hiam. Khale, Zion tate Topa liansak in ah, phatna le biakpiakna pia ding in ah, vokngo voksan kantan in ah a biakbuk a zuan Zion tate Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Angtanhuai mahmah hi. Buai cih tak a kibuai a, sisan naisan a luanna mun tampi tak om in ah, tua kawmkal ah en biakpiakna nuamtak i piak theih pen Topa thupha taktak hi cih ka gen nuam hi. Le Lai Siangtho sim nading mun, Nehemiah a lian 2 a neu 17. Nehemiah Lai Siangtho a lian 2 a neu 17. Tua ciangin amaute kiangah, i lungkhamna thu na thei uh hi. Jerusalem a siasa in omin a kongpite mei in kangtum hi. Hong pai un, zahkona i ngah nawn loh nadingin Jerusalem kulh ciang pha ni, a ci hi. I thulu dingin ah kulhpi ciangkhawm ni, ci hi ding hi. Kulhpi ciangkhawm ni. Hale, ki-apna nei ni. Topa, halleluiah. Na nasempa hih munah Topa nong dingsak a nong luahsak hi. A mawkmawkin hong dingsak ken maw Topa nangman. Na nasempa mukte le Topa leite lok inla, ka Pasian a gingkhiate Topa a hawmpi in gingkhiasak kenla, a hawmin zong Topa ciahsak kei inla, a za ngaita dingin Topa lamdang tak mah in Topa, zaksasa, gen ngeisasa, nekneksa i hangin, nek ngei loh bangin, zak ngei loh bangin Topa limsak inla, khumsak inla, alsak inla, thupha hong piaksak ta in. Na nasempa Topa hong kithuahpih a gualzawhna nong muhsak ding Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ki-ap hi. Halleluiah! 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 Khutbetna tawh phatna pia khawm dih ni khatvei. Halleluiah! Halleluiah! Le bangbang zong ah i Lai Siangtho thu ah i lut pah ding. Jerusalem ah Nehemiah pai dingin kisawl hi. A kisawl tak ciang kumpipa Artaxerxes man lai hi in ah, ama kum 20 a cin Nisan kha cin a Lai Siangtho ah kumpipa lenggah zu va pia hi. Nehemiah in. Tua kumpipa Nehemiah in ah lenggah zu um a khum mahmah, a cik mahmah, Jerusalem ah ama kudai pai in ah a va piak laitakin ah a mai tai zo vet lo in ah a mai khin cihtak hi. Tua bangin ah mai khing a om tak ciangin ah kumpipa a lungnuam lo in ah dot khat na nei hi. Bang dot hiam cih leh, cina lopi in bang hangin na mai khing ahi hiam ci. Cina lopi in ah bang hangin na mai khing ahi hiam ci-in ah na dong hi. A na dot tak ciangin ah Nehemiah in bangin dawng hiam cih leh, kumpipa nungta tawntung in, ka pu ka pate kivuina sia gawp a, a kongpite mei in kangtum ahih ciangin bang hangin ah mai khing loin om thei ding ka hi hiam ci. Bang hangin mai tai zo ding ka hiam? Bang hangin ah mai palh zo ding ka hiam? Bang hangin mai khing loin om zo ding ka hi hiam ci-in ah kumpipa na dawng hi. Tua bang a dawn tak ciang kumpipa zong a lungsung khatah a kilo khat om hi ding hi ven. Tua ahih leh Nehemiah aw, kei tungah ngetnop khat peuhpeuh na nei hiam ci. Kei tungah ngetnop khat peuhpeuh, lunggulh khat peuhpeuh na nei kha hiam ci-in ah kumpipa na dong hi. Tua bang a dot tak ciangin ah Nehemiah in ah thakhatin dawng pah lo in ah, hih takah kei zong ka lungsim tawngah vantung Pasian kiangah thu ka ngen a ci. Dawng nuam lua mahmah, kumpipa in ngetnop, lunggulhna neih leh hong pulak in ci ta ahih cianga, aman zong a lungsim tawngah vantung Pasian kiangah, vantung Pasian tungah ka lungsim tawngin thu ka ngen hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuninah a ginkhiat loh hang maw, i seihkuian pan, lungsim tawng paninah nakpi taka, cik taka, gil taka i lungngaih khat, i ngaihsut khat pen Topan ging takinah, ngaih takinah za hi ei. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangah Nehemiah inah bangteng gen hiam cihleh kumpipa tungah, kumpipa in na lung a kim a, dik na sak leh ka pu ka pate kivuina han le mualte kisia in mei in kangtum khin ahih manin ka puahphat theih kik nading Judah gam sungah ka pai theih nading a khuan hong pia in ci. Amen. Amen. Tuninah ka lungsim tawh bang om hiam cihleh, Nehemiah inah gen pah laplap vet loinah vantung Pasian tungah, vantung Pasian kiangah ki-ap masa, thu a nget masak pen tua hi. Thupi mahmah le manpha mahmah ka sa ahi. Tua tak ciangah tua kumpipa tungah a lunggulhna hong sung pan hi. Amen. Zion tate, den inah i lam kual laitakinah ka lungsim ah bang kilo hiam cihleh, eite i kisap zah mana Topan hong khiat hi cih hong kilo mawk ahi ve. Amen. A taktak a val a kisam hi lo. I kisap zah Topan nisiminah a mana hong khiat den ahi hi. Praise the Lord. A mana ahi i kitangsap tawh tuninah hong sik den, hong phungvuh den. Vanglian Jesu Pasian a min phat om tawntung ta hen. Halleluiah. Khut beng a tak khat vei phatna pia khawm kik dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tangmi siangthote a pai masa, tuninah Sadrak, Mesak, Abednego te cih khawng, Jakob cihte khawng, Abraham i pupi cihte khawng si khin mang ta. Tua a kiguina han le mualte mei in kangcip inah vom khin, maimang khin a, Nehemiah i le om thei lo hi mawk ahi ve. Kumpipa lenggahzu a masa penpen inah lenggahzu va pia in, ahi hang a maikhing, maitai zo lo hi mawk hi. Maitai zo mahmah lo kumpipa zong a lungnuam mawh mahmah ahih maninah, cina lopi in bang hangin maikhing in om na hi hiam? Na dahna khat om ding hi. Tua ahih maninah kei tungah lunggulh ahi zonginah, deihnget ahi zonginah a om hiam? Hi mawk hi. Amen. Amen. Tuninah kumpi mangliante holh letin pai letin, tuninah Topa a nasepna kilangsak ciatciat. Tanga tuana kipanin a paisa mi siangthote i nasepnate Topan phungvuh inah, tonpih inah, kumpite mangliante pai letinah a nasepna kilangsak zelzel hi. Tua Topa minthanna le pahtawi tang kik ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuninah tha ngah mahmah kei ve. Tuni bel hawt taka gen sawm pha lo. Dena ka cih dana sung khawng kitok luapluap se. Kitok luapluap se hia. Nawngkai mahmah inah, thu ka ngetkhiat le ka kiap mah le tuni a nuam mahmah. Cianginah tua banginah Jerusalem ah pai a, tangmi siangthote kivuina han le mualte, hankhukte ahi zonginah velinah a hih theih nadinginah a khuan hong nget tak cianginah kumpipa gei-ah kumpinu na tu ahi ve. Na tu inah dot loh aktaw a cih dana, tua bang dana Judah gamah pai ding a khuan a nget takte tua a gei-a a tu kumpinun, tua hi leh ni bangzah sawt ding, kha bangzah sawt ding, cikteng kileh kik ding ci-inah amah na pauto lak kei ve. Na pauto lak kei. A hang aman tua peuhmah don lo. Bang Bang tawh dawm hiam cih leh Nehemiah in ah, kumpipa in ah hong thukimpih ahih nak leh, khatna, gungal khat kumpi ka piak ding a kisam laiteng. Gungal khat a om kumpipa ka piak ding a kisam laiteng. Nihna, biakinn hut nading le mun muanhuai. Thumna, ka om nang inn lam nading sing kisam teng. Tua teng kal mawk hi. Lamdang mahmah hi. Tua bang na in ah a kal tak ciangin ah, kumpipa lungsim lawng mahmah ahih manin ah, hih takah bang gen hiam cih leh, a dik ka Pasian in kei hong ompih ahih manin kumpipa in ka nget khempeuh hong pia hi ci. Tua teng tawh amah pen Judah gamah vai va kuan khia ta. Tua bang vai va kuan tak ciangin ah, Nehemiah a lian 2 a neu 13 i sim ciangin ah, kuam kongpi tawnin ah, gulpi, tuikhuk le nin kongpi ci. Gulpi, tuikhuk le nin kongpi lamah ka pai a, a kicimsa Jerusalem kulhpi le mei-in a kattumsa kongpite ka va en hi ci. Khasia mahmah Nehemiah pen khi le nap tawh kidim hi. Mi masate, i pupite kiguina han le mualte a va vel tak ciangin ah, na sa mahmah in ah, Nehemiah lian 2:14 sim ciangin ah, tua ciangin tuinak kongpi le kumpipa bual ah ka paisuak hi. Ahi zongin ka tuanna ganhing paisuak thei lo ding ahih manin, 15 simsuak leng, zanpi mahin tua kuampi lam khuapi kulh manawh in ah khuapi kulh ka va vel hi ci. Tuni-in ah ka thangah mahmah bang hiam cih leh, zanpi mahin khuapi kulh lam zuanin khuapi kulh ka va vel hi. Halleluiah! Zanpi mahin ah, zankim zankhang in ah, a kisap hunhun a Zion tate, Salan lai-at pan bel, zanin tho zelzel inla, na tate adingin thu ngen inla, na tate thupha pia zelzel in ci. Zankim zankhang zong ci lo in ah, a kisap hunhun in ah, Nehemiah in ah, ka tuanna ganhing paisuak thei nawn lo ahih manin, tua hun laitakin bang ganhingte kizang hiam cih leh, la, sakol, la kintak zat mahmah maw. Bang hang hiam cih leh, Topa Jesu hun lai-in ah, la nangawn a lampi kikhakin a pai theih loh tontak ciangin ah, Topa la nangawn pausak thei ahi. Tuni-in ah a paina ding lampi bing ahih manin ah, tua khia in ah zankimpi mah in ah, kulh kongpi kantan in ah, mi siangthote kivuina han le mual a va vel Jeremiah nuntakna lungngai khawm ding hi hang. Amen. Amen. I muanpipite, Kham gamah, Kham tungah nidang in ah thusuak om in ah, kha nung ka zuih cil lam pawl hi. Siate nung ka zuih cil lam pawl. Crusade khawng omte khuangpu dia hong kicial cil lam pawl hi. Kihaih ding a, kikia ziahziah dia, a bak pipi, mi muanhuai pipi zong kia ding hi ci. A neuno ci lo, a sineng zong ci lo, muan pipite, a bak lian pipi, a bak gol pipite hong kia ding hi ci. Tun i kha gamte, i pawlpi gamte i lungngaih ciangin ah, muan pipite etthawl dingin om ta mawk hi. Etthawl dingin ah om hiuhiau mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah leitungah bangmah, bangmah, kuamah, kuamah muan ding a om nawn kei. Tuni-in ah Jesu suangpi tungah a kilam bek mah, tua bek mah a mitsuante mah kipin kho ngitngiat ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Ciangin ah, tua bang dan in ah a va pai tak ciangin ah, upa pawlkhat tawh kimu hi ci. Tua hun pek pan upa makai in a om khin hi ei. Upa pawlkhat tawh kimu ahih manin ah, Nehemiah a lian 2:10 a sim ciang, tua ciang amaute in nasep kipan pah ni hong ci uh hi. Lawp mahmahna le ngimna hoih tawh nasep ka kipan uh hi ci. Khut beng dih ni, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ciktakin a tha ngah ka ve hi pen. Lawp mahmahna le ngimna hoih tawh ci se hi vo. Lawp mahmahna le ngimna hoih tawh nasep ka kipan uh hi. Amen. Tuni in ah Pasian tanu tapate aw, tuni lawp a zing ciang lawp lo ding cih hi lo hi. Tuni ngimna hoih zing ciang hoih nawn lo cih hi lo hi. Lawp den ding, ngimna hoihsak ding, khosak ding. Tua tawh nasep a kipan a pangkhawm Zion tate hi. Topa min tha tang ta hen. Khut beng ni, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tuni in ah ka lungsim hong sukha mahmah hi. Lawp mahmahna le ngimna hoih tawh nasep hong kipan ta. Nehemiah lian 4 neu 17, kulh a cian kawm un a khut langkhat uh hiamtawi uh hi ci. A kisimsa kulhte, mi siangthote kivuina hat le mualte kangtum khin, muattum khin, apkai khin mah taleh hong puak kik, hong zun kik in. Jerusalem a kicimsa kulhte hong ciang kik in, kulh a cian kawm un a khut langkhat hiamtawi kawm uh ci vo. Hallelujah. Zion ta nang le kei om khong thei ding hi kei. I vei in kulh a cian kawm in, i taklam in galte kidal nadingin hiam a tawi Zion tate hi hi. Hallelujah. Hallelujah. Tua ahih manin tuni in om khong thei ding hi kei. Tua ahih manin tuni in i thupi kulhpi ciang khawm ni. Siamna neite na siamna tawh kulhpi hong ciang un. Pilna neite na pilna tawh kulhpi hong ciang un. Thukhun kulhpi mite in haltum khin, kicim khin ahih manin nang le kei in a tung king, a tung ding kik ding Zion tate hi hi. Topa min tha tang ta hen. Hallelujah, hallelujah. Nehemiah lungkia het lo hi. Nehemiah tuni in ah hih lai-ah bang ci, kumpipa Artaxerxes in, Artaxerxes in, tua pa i man lai hi a, kumpipa kiangah hih thupi mahmah pen bang hiam cih leh, mi siangthote, mi masate han le mual a puah kik theih nadingin, a zun kik theih nadingin, Jerusalem kulhpi a kicimsa a tundin kik theih nadinga aman kumpipa lenggahzu hai va dom ci ciat kha hi vo. Kumpipa lenggahzu hai va dom kha in, kumpipa lenggahzu va pia. Maitai zo vet lo, mai khing ngiatin a om tak ciangin kumpipa om khong thei lo hi vo. Om khong thei loin cina lopi in, bang hangin mai khing na hi hiam? Na dahna khat om ding hi, na lunggulh na kisap hong gen in ci mawk hi. Hallelujah. Tunin Pasian nasep pen maw, tunin a lamdang, a khi a tuamtuam lampi Topan hau lua hi zen hi. Mi siangthote han le mualte a va puah theih, a va zun theih nadingin lenggahzu hai dom kha, kumpipa lenggahzu va pia kha ci hi mawk ahi ve. Kumpipa om khong thei lo. Cina lopi in bang hang mai gum? Cina lopi in bang hang mai khing? Na dahna khat om ding hi. Nang in na lunggulh om hiam, hong gen in ci mawk hi va aw. Hallelujah. Tunin eite zong thu ngen leng, eite zong kiko khawm leng, nang le kei kipawl khawmin biakpiakna i piaknate, thu i ngetnate Topa bilvut let ahih manin i kisapna pen i nisimin, i nisimin i kisap zahzah a mana ang khiat den tua Topa minthanna le pahtawi tang kik ta hen. Khut beng ni, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hih leitungah tunin lungnopna zongzong hanga, bukmun kip zong khuatkhuat hanga, bukmun kip zong zongzong hanga, a hiang bitna mun om peuhmah lo. Jesu suangpi a belte bek mah bit a, Jesu phuhsa sutpi kuaman lok zo lo ci ahih manin, Jesu phuhsa suangpi ah, Jesu phuhsa khuampi tungah a kilam Zion tate lunglau lo ding hi hang. Hallelujah. Lunglau lo ding hi hang, mainawt ding hi hang. Tuni na ka lungsim ah hih thute hong giak mahmah hi. Kulh ciangciang ta, kulhte lemlem ta, ciangciang ta. A suangtum nawn om ei, a lei nel ahi, aw, a sehnel nawn om ei, bilat mi nawn zong om mah in ci ei. Ahi hang Lai Siangtho kulh a cian kawmun a khut langkhat tawh hiamtawi kawm hi ci mawk ahi ve. Amen. Tun eite na mitmuh theihna kulh i ciang nawn kei. Mitmuh theihna kulhte i lem nawn kei, i lam nawn kei. Ahi hangin a kimu thei lo hih thukhun, tangmi siangthote in hong nusiat ahi. Jesu Pasian khat thute, Sawltak lian 2 a neu 38, Jesu min a kituiphumna, tua dia mi 3000 a kibehlapna thute, Israel mite hong ngai, eite Topa Pasian Topa khat bek i cihna thute, Efesa a lian 4 a neu 5, upna khat bek, tuiphumna khat bek, baptaihna khat bek a cih thute, tunin tua kulhpi thukhun a lamkhawm Zion tate i hi hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Tuni-in ah ka lungsim ah hih thu teng lian mahmah hi. Nehemiah a lian 5 a neu 16. Hih kulh cianna ah kei mahmah in zong ka sem a, kei a ding leitang khat bangmah ka la kei hi ci. Hih kulh cianna kei mahmah in zong ka sem hi ci Nehemiah in. Halleluiah. Kei kamsang hi nge. Kei pen zawlnei hi nge, thumupa hi nge ci-a om phiuphiau lo, om liuliau lo. A sem penpen, hih pen hanciam hi mawk ahi ve. Zan ni bang, vuksan vukngo lakah i memberte, i upate, pawlpite thungen dinga pai. A thahat deuh teng busim lo, kawbia tupek tawh kithawi, vuksan vukngote nilkhia. Honkhat in ah thunget zong kitat tuan lo, thu na ngen. Tuni-in ah kulh i cianna tua lim hi va aw. Halleluiah! Halleluiah! Mat phai khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah! Halleluiah! Kei lawp taka san liang gial lakah ngawng ka hi aw guai. Nuam mahmah sa ve. Tua hi ven. A kicimsa kulh ciangkhawm i cih. Pawlkhat in thu na ngen, i pite, i nute, i pate in thu na ngen. A thahat zaw deuhte in tupek man, kawbia man, siktei tawh bang tawh kithawi, kalkhia, longkhia, nilkhia. Tuni kulh a cian kawmin a khut langkhat tawh hiam tawi cih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni mainawt zel dih hi a Zion tate. Hih takah bang gen hiam cih leh, Nehemiah in ah kulh cianpih ngekngek in, nisimin lengna le a nasem pen 50% bang pha den hi ci. Nisimin lengna le a naseppih pen mi 50% bang pha den in ah, ni khat a nek ding pen bawngtal khat le tuukel guk ta go ciatciat uh hi. Ahi hangin ah gam mite genthei lua ahih manin ah pek khat zong ka la kei hi ci. Aman thu ngen, Topa'n sik hi mawk ahi ve. A mite an ding, tui ding aman thu ngen. Nisimin ah nasemte le lenglate i nek ding mi 50%, nisimin bawngtal khat go zo den. Tuu le kel guk ta go zo den ci mawk hi. Halleluiah. Tuni a kisik Pasian a neite hi hang. Jehovah Jireh in tumchawp Pathian neitute kan ni. Zion fate u, kan hlau tur a ni lo. Isaac te pa fa han en teh u, han thlir teh u. Isaac te pa ta lungngai khawm dih ni. Moria mualah a tapa tuni-in ah meihal dau biakpiakna paipih ding sik laitakin, aman paipih ngam ahih manin, aman tonpih ngam ahih manin, lampi-ah singte tonpih kheukheu, lampi-ah singkangte kuaihpih in ah, lomzial lomzial in ah, a tawpna a tapa Isaac puasak a, a tapa in, a tapa in a liangah pua in pai kheukheu a, Moria mual lam hong paipih kheukheu, hong paipih kheukheu. Tua laitakin ah a tapa kam khat hong pau hi. Pa aw, meihal tau biakpiak nadingin sing le mei om a, tuuno koi a om hiam ci. Ute naute, meihal tau biakpiak nading sing le mei om ve aw, a tuuno koi a om hiam ci-in ah a tapa Isaac hong pau ahi. Abraham in bang ci, ka ta aw, pai phot ding hi hang. Pai phot ding hi hang. I tun nading mun tung nai lo hi hang, a ci mai ahi. Tuni-in u le nau, Jehovah Jireh kisik Pasian, a mite maizumsak lo Topa'n mual hong tung ta, meihal tau biakpiak hong lemlem ta. A it mahmah a tapa Abraham in meihal tau tawh hong sial ta. A kawngah temta hong dok ta. A dip ngek a dawtsut ngek kithawi laitakin aw khat in a hopih ta. Abraham, Abraham, kha naupang cu i khut thlak suh. Abraham, Abraham aw, tua naupang tawh na khut nga kei in. En in, na kim na pam khuadak sin aw. Aw khat in a hopih tak ciang amah zong om khong thei lo. A kim a pam hong khuadak ahih leh, hih a nung khatah mang lakah tuutal khat Topa'n na sik mawk hi vaw. Halleluiah! Halleluiah! Khut beng dih ni, praise the Lord! Halleluiah! Halleluiah! Tua mang lakah tuutal khat na awk ta, a awk tak ciangin Topa Jesu in, pai vingveng la, tua tuutal kai inla, na tapa Isaac tangin tua go in, ci mawk ahi ve. Ute naute, i cihik mul bang tho ahi hi kammalte. Hih thute cihtak lungngai dih ni. Nehemiah zong kahtam lo kawmin, laupi mah in, lingkawm sa mah in, tuni in ah Judah gamah, Israel gamah, mi siangthote kiguina hanmualte vel dingin kumpipa kiangah lingkawm sa in a nget laitakin, Topa in kumpipa thu na gen khin ta. A lungsim omkhong thei lo phalna na pia khin zo ahi. Halleluiah! Halleluiah! A kicimsa kulh ciang khawm ni. A kicimsa kulh ciang pha ni. En un, zahkona i tuah loh nadingin nakpi takin kilungtuah kilunghualin a kicimsa kulh ciang khawm dingin Zion tate Topa in hong thahatsak hen la, Zion tate Topa in hong thakhauhsak hen la, limlam tul a nuamsa in Jerusalem kisikna laihualte ngah khawm ni. Topa in thupha pia kim ta hen. Halleluiah, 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 halleluiah. Amen, halleluiah. Topa hoihna lawmlawm e. Topa hoih mah si e. Peter nihna a lian 1, a neu 3. Ama vangliatna in eite kisapna khempeuh hong pia hi ci hi. Ama vangliatna in eite kisapna khempeuh hong pia, hong sik taktak ahi. Halleluiah. Halleluiah. I hatna in natna dal zo lopi, i pilna in dal zo lopi. COVID-19 pite a tengtengin pulpul taleh, bang hanga nang hong nawk kha lo, bang hanga kei hong nawk kha lo, bang hanga nang bit a kei bit, Topa hang ahi hi. Halleluiah. Jesu Pasian hang hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Tunin u le naute tha ngah mahmah ing ei. Tua ciang Nehemiah lian 5:19 i sim ciangin, Pasian aw, hih mite adingin ka bawlna khempeuh kei adingin a hoih lamin hong phawk in ci. Kiniamkhiatsa mahmah ka hi ve Nehemiah pen. Hih banga ka bawlna khempeuh, ka siam tawp le ka hat tawp a, ka mite a dia ka piakkhiatna, ka sepna khempeuh, Topa aw, a hoih lamin hong phawk in ci. Khut beng dih dih, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Na siamna tam semsem, na sep theih tam semsem, lungdam ko semsem, i mite a dingin ah nak gangzon luangkhia semsem, sihnip zaw semsem, nunnem zaw semsem, zaidam zaw semsem, nunnem le zaidam le tuni kiniamkhiatna tawh i mite kha a nah a phungvuah lam dingin Zion tate Topa thupha pia ta hen. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah. Nehemiah kiniamkhiat mahmah hi. Nehemiah kiphahniam mahmah hi. Topa aw, ka mite a dingin, ka mipite a dingin ka bawlna khempeuh, ka sepna khempeuh nang a hoih lamin hong phawk in ci. Thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Topan i sepna i bawlna khempeuh a hoih lamah hong phawk ding. Tuni-in ah Jesu min tawh humvuak ciahpih ding hi hang. Halleluiah. I phatna ahi zongin ah, i siamna ahi zongin ah, i hihna khempeuh Topan a hoih lamah hong ciapteh nadingin Topa Jesu in ah nakpi tak hong ciaptehsak la, thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Thuhilhkikna lian 6 a neu 4. Israel-te aw, za un. Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Nehemiah in hih Topa khat na lenkip hi. A letkipna hang lau vet lo hi. A sisa, vut le vai a suak khinsa, lei pen lei a ciah khinsa, a ute, a pate luangte vil kik in vel kik ahi hi. A tuanna ganhing pai thei nawn kei mah taleh zan kimpi mah in a khe tawh pai hi. Tuni-in ah Keuga gamah sehgawtak ah sun e zan e ci loin a kisap leh Zion tate, tuni-in ah a kuankhia ding, i deihsa sumte zong a kuankhiasak ding nang le kei i hi a, tu ciangciang kuankhia tangtang i hih manin kisik vetvet lo hi hang. Halleluiah. Kisik nading khat zong mu lo hi hang. Korin masa lian 8 a neu 6, eite ading Pasian khat bek, Pa khat bek a om hi. Ama ading i nuntakna Pa, na khempeuh a piangsak Pa ahi hi. Eite tungah nuntakna a hong pia, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek a om hi. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in na khempeuh a pianna Pa, na khempeuh a kipatna, a bul le a tawp, Alpha le Omega, a kipatna lah hi, a tawpna lah hi, khat bek mah ci vaw. Tua khat bekin leitung khempeuh ukin, leitung bawlin, vantungte a zalh ahi hi. U le nau, tuni-in ah hih thute i lungngaih ciangin nakpi tak i lungsimte hong khuangkhohsak mahmah hi. Galatia lian 1 neu 9. Note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kilehngatin, note a kipan vantung mi dong thu dang a hong hilh a om leh, tua hong hilh mipa hell khuk sungah tung ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Sawltak Paul in kote kong hilh bang ahi, kote kong hilhna uh tawh a kilengan a kibang lo, vantung pan hong tuaksun hong gen ahi phial leh zong tua mipa pen hell khuk sung tung ta hen ci vaw. U le nau, nakpi takin ah i upnate ah khamuanna nei semsem dih hi hang. Tuni-in ah thu tampi takah leitungin hong dep thei zah, leitung gui le zamte om zelzel mah ahi hang tuni-in biakna thu ah gupna lampi i tot laitakin hong dep thei lingte tam mah taleh, tuni ciangciang Topan kiptakin ah nang le kei puk lo hoi loin kidemna kungdawh taitan zo ding thahna hong guan khin zo hi. Tuate khahsuah lo ding hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Tua thupha mimal kim tungah hong om ta hen. Tua thupha mimal kim tungah hong kim ngiat ta hen. Khut beng khawm kik ni. Praise the Lord. Halleluiah! Halleluiah! Sawltak 2:38, Jesu min tawh mi 3000 kituiphum ci ei. Tua ni-in maw, ei a bel Pasian thupha tawh i phuahtawm hi peuhmah lo. A Lai Siangtho mun sim a kiphum zah tetti om lianlian hi mawk ahi ve. Om setset hi lian. Behlap zong hi lo, behbawm zong hi lo, hoih lak zong hi lo, hoih gen zong hi lo, a om sitset. Halleluiah! Hoih lak tawm zong hi kei, gen siam tawm zong hi kei, sui tawm a hoih zong hi kei, a hoihsa a thumansa hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah nakpi takin ah lungneu lo ding hi hang. Galatia 6:9. Na hoih sep ding cimtak kei ni, lungkia loin i sep nak leh ci. Lungkia loin i sep nak leh a hun a tun ciang thaman i ngah ding ci. Tua mah tuni-in ah hih Jesu min a tuiphumnate, Jesu Pasian khat thute tawh Nehemiah in ah thukhung na lamin a pu a pate, a ute, a nute sulnung na zui-in, a sisate nangawn zong na puain na zunin, kumpipa kiangah a khuan ngenin, tuni-in a lunggelna, a lunggulhnate kumpipa pai le Topa na tangtunpih ahi. Tua man tuni-in mi masate tanglai i pu i pate upna hing lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tanglai i pu i pate upna hing ahih manin tuni nang le kei upna zong a hing, a hing sitset, a kiguizui, a gui a kizui ahi hi. Tua man tuni-in Topa sungah tuni a kilamkhawm kulhpite ciangkhawm a, kulhpite lamkhawm a, i kalsuanna ah tuni-in lungkia loin, thanem loin, tuni-in ah ki-uap a, hi diamdiam a kalsuan theihna zaw Topan tuni-in lemgel siamna ahi zongin ah, dena i simna bang hiam cih leh lawp mahmahna le ngimna hoih tawh nasep kipan uh hi ci vaw. Halleluiah. Tua hi ve thupi. Ya, Lavan veng lam hi lo ding maw, tua vukkiat sung. Dennis Suan in bel vukkiat sungah an ne khawmkhawm teng hi ci ve. Langsau maw. Amau ta hoih zat siam mahmah hi ve. En, Sia Suan te nupa bang mawtaw hawl ngam lo in amau lam na siau in a kheu tawh. Denin nu siangin min 12 tan ka tung zatzat uh ci vaw. Halleluiah. Min 15 zong pai kul lo. Min 12 a tung mengmeng in amau na kipawl khawm thei in. Deitaka humsel na nei kei uh ei ve. En Facebook khawng a, a nek lai uh tawh kam ka le lang lak zel maw. En la nekpih thei lo. Thupi hi ei guai. Vuksan vukngo a kiat laitaka Topa hoihna, tua bang dana na zek thei, a khupna alna na dawn khawm thei cih pen thupha taktak ahi. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah nakpi takin ah kulhpi i ciankhopna thakiam lo ding hi hang, lunglau lo ding hi hang. Dena i gen khitsa Efesa a lian 4 a neu 9, Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek tawh tuni-in ah Nehemiah in a pu a pate kivuina han na vel kikin na puah ahi hi. Tua Topa min thang le thupina tang ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord, halleluiah. Ei zong i mi masate, i mi masate mi tampi in hanmual hong liamsan ta hi. Tuate in hong nutsiat, thugil laigil hong nutsiat nang le kei in a zom toto. Khamei a kikuan tawh khinsa a mit lo dia nang le kei Topan mawhpuakna lianpi tak hong pia hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni-in ah kulhpi ciangkhawm ni. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Le mipite vekpi-in ding ni-in ah la ni le kha hun hoih tampi a cih i vekpi-in ah awikhawm in ah tua ciangin ah thu ngen in ah ki-ap in ah Ciangin ah thupha piakna tawh hun khempeuh hial bawl ding hi hang. Ni le kha hun hoih tampi a mailam zuan khawm ni, a zuan thei tengin ah tuni-in ah Topa hong itnate la-in ah sa khawm zel ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. A mailam a zuan thei teng zuan khawm ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Ei, lungsim khempeuh tam kham in ah, late sa in ah awi khawm ding hi hang. Hun hoih tampi Satan in hong zolzol a, Oh, halleluiah. Leitung lungnopna zongin siatna namcin in hong tuak. Ka tamte mel hong mat a, pampai mi ka hi lai-in, sianin ham bangin hong huan. Praise the Lord, hallelujah. Minthang gawm pen Hey, ha, hallelujah, hallelujah. Leivui pan hong lamto Topa hi. Leivui pan hong lamto a, a kham khut tawh hong zut hi. Miliante tawh kikhualsak a, ama mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zosak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Khuakhal huih khin sem bang, khuakhal huih khin sem bang, nei le lam teng hong bei ta. Sim zo vakvai ka hi lai, zai tha pat bang ka dem lai. Toto in pata hong ci, a thahat ka ta hong ci. Nangmah kong ompih ding hi. Keimah na sem in hong ci. Hey, ha, hallelujah. Leivui pan hong lamto a, a kham khut tawh hong zut hi. Miliante tawh kikhualsak a, ama mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zosak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Pilna siamna nei lo a, pilna siamna nei lo a, bawlsiatna ka thuak laitak. Hallelujah. Hopihna aw khat ka za. Hopihna na za hiam, sanggam? Pilna kong Hopihna aw na za kha hiam? Topa nang hopih nuam ka hi. Topa nang hopih nuam ka hi. Galkap tamna hang hi lo. Hallelujah, hallelujah. Keimah ka zai tha bek tawh na ma-in ah tun ding hong ci. Leivui pan hong lamto a, a kham khut tawh hong zut. I biakpiak khutte lamto ziazia ding hi. Miliante tawh kikhualsak a, ama mite Khut lam thei lo, khut buai, khut tawng mi tampi tak om ahi. Khut lam ding a nei lo, a buai sung a buai tawng mi tampi tak om ahi. Khutte lam in Topa phat ziazia ding. Hong ngak zosak in aw, na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Leivui pan hong lamto a, leivui pan hong lamto na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Kam khat hong gen ning. Khangno nungak tangvalte, a tangval khin le a tangval to lai ding khangno nungak tangvalte aw, na nu na pianna, nu na pianna pa ding bang lo khat a manpha na sep nai kei le a sem zo ding ah nakpi tak thu ngen a ki-ap in. Pianna nu pianna pa dingin a bang lo khat teitei a manpha na sep zawh nading nakpi tak ki-ap in. Na pianna nu na pianna pa cik mah hun in ah khasiasak lo a, khasiasak khin kha ni le zong Topa hong maisak in ci thu ngen in. Topa in hong maisak ding hi. Nakpi takin ah ka khelhna tampi tak om hi, Topa hong maisak in, hong ngaidam in ci-in ah nakpi tak ki-ap in ah thu ngen in ah mi vekpi in ah khutte lamto in ah Topa mah kiko khawm ding hi hang. Hey, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hey, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, sibili mi kal tha la sam la ha thai la pa la sai. An sar mi kal la da lo pa la kan sa la bai kan lam lai. Topa, halleluiah, ka tuai lai te. Oh, pilna nong piaksak ka nungakte, ka tangvalte, Topa na minthanna ding hong zangsak in. Na gam a ding hong zangsak in Topa, halleluiah. Oh, Nehemiah in Topa, halleluiah. Thukung a lam mi masate Topa, sihnate. Oh, hatmualte, kiguinate, tua pen a buaina sun kik mahmah. Tunin Topa, thukung tawh kilam. Halleluiah, mi masate. Halleluiah, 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 halleluiah. Hong zun to le hong puah to ni Topa, ka nungak tangvalte Topa, nangman hong hopihsak in aw Topa, hong hopihsak. Halleluiah. Nu thupha hong piaksak inla, pa thupha hong piaksak. Nu thupha ngah theih nadingin, pa thupha ngah theih nadingin Topa, ka tate ka nungak tangvalte Topa, tunin nangman, halleluiah, nangman sun bang zan bangin Topa na thugukte tawh Topa hong hopihsak inla, na awnemte tawh hong hopihsak in Pa. Oh, pa khekhap a zui ding, nu khekhap a zui ding, pi le pu khekhap, ui le zamte. Oh, tuni-in ah, halleluiah, mangsak lo a, oh, khekhapte maisak lo a, tuni-in ah nu adingin, pa adingin, pi adingin, pu adingin thupha tuni-in, halleluiah, hong lamkhia Topa ka tate uh, nungak tangval hi ding Jesu na min tawh thu ngensak thupha ka pia uh hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong zut hi. Miliante tawh kikholsak a, ama mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Halleluiah! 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 I biak vanglian Jesu Pasian kiang pan hong pai itna, kilawmtatna, kimaitaina, cidamna, khansauna, ama thu sungah nopsak semsemna le ama thu sungah a nopna laihual ngah khawm denden dingin, hih takah kikhawm Topa mi siangthote le leikiu li-a Topa sapsa mi siangtho khempeuhte tungah khansauna, daihna, nopsakna i biakna Jesu a minin hong omin hong kip den ta hen. Halleluiah, halleluiah. Lungdam e.